No niin, tervehtys kaikkidele. Loodan, et mind on kenasti kuulda ja näha. Ja alustame siis tänase veebinariga. Ma vaatan, mul endal pilt nagu. Ühesõnaga, ma hetkel oma nägu ei näita, vaid lihtsalt räägin teile. Siis mis on viimasel ajal toimunud, ehk siis täna me keskendumegi rohkem uudistele ja vaatame üle siis olulisemad uued uudised. Minu nimi on siis Mihkel, olen Tartust ja Skyway'ga olen juba üle 4 aasta siis seotud olnud, esialgu siis aktiivse investorina ja hiljem siis ka aktiivse partnerina. Ehk siis olen nii struktuuri ehitaja nii struktuuri ehitaja kui ka siis viin läbi aktiivselt just nimelt siis veebinare. Nii ja tere kõigile, kes tulevad. Aga olgu. See on nüüd küll juba vana uudis, nagu näet on nagu jõulupuusel taga, ehk siis selle eelmise aasta jõulude paiku, kui Anatoli Onitski siis ütles, et on allkirjastatud 4 lepingut, ehk siis kommertsprojektid on töös. Kommertsprojektid on töös ja siis iga hetk ka peaks hakkama nägema muudatusi, aga noh, eks seda ole näha siis tuleviku poole. Nii, aga lähme edasi. Siis loomulikult on tänu Expole ka, seal hulgas siis on palju kõmu tekitanud just nimelt siis meie tehnoloogia ja selle tulemusel on väga paljud delegaadid üle kogu maailma käinud siis kohal ja ise tutvumas, ise sõitmas, analüüsimas, hinda küsimas ja nii edasi, seal hulgas siis ka suurte tööstusettevõtete juhid Araabia Ühendemiraatidest. Aga võtame järjest uudisid, et see on üks oluline temaatika, mis ütleme selle juures teamine oluline asi, mida me tulebki mõista, on see, et kui me räägime trosstransportist versus siis kõisrauteest, siis trosstransport on see, mida te näete enda tehnoloogia. Siin on siis põhiline see, et on nagu sild, ehk siis eelpingestatud tross on siis metallstruktuuri sees. Ning Skyway mudelitel igal ühel endil on oma ratasmootorid, mille abil nad siis veerevad nii-öelda sellel trassil. Ja trassistruktuurid on erinevad. Küll aga nüüd kõisraudtee, seda võime me näha näiteks Türgis, Antalias, Puukokil on maailma pikim. Tegelikult on üle kogu maailm on neid põhimõtteliselt paigaldatud ja muidugi suusakuurortide sarnased on siis need kõik. Ehk siis seal on loogika selles, et see mudel või masin, mille see siis toovad inimesed, see seisab ühe koha peal teoreetiliselt trossi suhtes või kõisraute suhtes, ehk siis ta on nagu keevitatud sinna külge kinni ja see kõisraute ise liigub, nii et otsades on sellised mootorid, mis siis veavad seda kõisrauted edasi, aga noh, seal ongi tulevad mängu kiiruseelised, Skyrail ning turvalisus. Nii, vaatame edasi. Nii. Siis, mis on äge, on see, et ka Kersti Kaljulaid ja Eesti siis infotehnoloogia klaster on ka neile tutvustatud siis just nimelt Saarsias, seal samas meie innovatsioonikeskuses Skyway tehnoloogiat. Ehk siis hinnati ka seal kõrgelt ja sellega võime öelda, et ka meieni on
informatsioon jõudnud . nii , ja siin ta siis on , erinevad mudelid pildil . vot üks järgmine oluline sündmus oli see , kus me saime siis sertifikaat . jah , ehk siis meil on siis teoreetiliselt siis kaks sertifikaati , et üks on siis ISO sertifikaat ja teine on siis no ISO sertifikaat põhimõtteliselt tähendab seda , et nii alates algprotsessidest peale kuni lõpptooteni välja on kõik protsessid standardiseeritud ja korrektselt nii-öelda vastavalt siis ISO sertifikaadis ette nähtud nõuetele täidetud  mis on väga suur oluline samm ja tähtis dokument . ja teine on siis jah , loomulikult siis tehnoloogia enda sertifikaat , mis sai siis luksusliku unibussi , unicar'i , vabandust , näol siis tehtud nii trassile kui ka masinale endale . siis lõppes ka kahe poole kilomeetri , noh , circa 2,5-kilomeetrise trassi ankurtugede ehitustööde põhietapp , mis on hea uudis  et meil ikkagi pidevalt tööd toimuvad ja liiguvad . nii , järgmisena räägimegi siis Kõrgõzstani parlamendi liige , kes väisas siis projekti peakontorit Minskis , ehk siis ida pool samuti tugevalt tegutsetakse ja tuntakse siis huvi tehnoloogia osas . no siin ongi näha Anatoli Nitskit nii-öelda suurte ankurtugede siis juures , mis siis said ka nüüd paika . nii . Vietnami suurdelegatsioon , kes hiljuti Sarjas andis kõrge hinnangu , et seal Vietnam on üldse üks vägev riik , kus Skyway informatsioon liigub väga jõudsalt edasi . ja seal on päris mitmeid projekte nii-öelda , mida arendatakse . siis Brasiilia linnapead , kaks linnapead erinevatest linnadest ühiselt käisid siis Sarja katsetuskeskuses . ja jällegi väga kõrgelt hinnati seda ja prooviti testida . ja arutati siis plaane . nii , siis on rida linnad , see on üks Anatoli Unitski suuri unistusi , ütleme , kus tema näeb ratsionaalselt siis kasutamas meie planeedi ressursse . ja
jah , idalinnade siis sihuke eripära seisnebki selles , et on siuksed eraldi tõmbekeskused , mis on kõik ühendatud , olgu see kasvõi 10 000 kilomeetrit omavahel , siis Skyway liinidega . ja tänu sellele siis nii-öelda ei ole vaja otseselt eraldi autosid , millega liigelda , vaid me saamegi pikad sõiduvahemaad kõik Skywayga ja siis juba sealt edasi minna elektriliste sõiduvahenditega , olgu siis vastavalt erinevate asukohtade võimalustele . jah . nii . ja siis jah , mõned pildid veel , milline see võiks välja näha . täitsa uhke värk küll . nii , siis algasid Saarsas ka jah , ja teise trassi siis ühesõnaga liigume edasi siis jälle täiustamise suunas , et sellel aastal peaksime nägema veel 2 või 3 siis lisatrassi , mis ongi kõik üle 2 kilomeetri pikad , et katsetada nii raskeid mudeleid kui ka teisi erinevaid mudeleid , sealhulgas ka Unikonti , mis on siis merekonteinerite veo transport . nii . siis siin on uus mudel , mis on Unilight . ja see siis on selline esimene katsetusrada , siis tuleb ka siis Valgevene kanti , Valgevenesse Minski lähistele Marina Gorka juurde , kus ta hakkab siis sõitma üle ühe järve . ja siin on veel üks pilt sellest teise nurga alt . siin on üks peatus ka samamoodi , milline ta võiks siis välja näha . tegelikult on üleüldse Skyway mudelite jaamad on väga-väga šefid . et neid saab disainida igatpidi ja samuti integreerida kokku siis juba olemasolevate transpordivahenditega . nii , see oli ka uhke uudis , kus siis meie transpordi arendusettevõte tunnustati siis teadusorganisatsioonina . ehk siis see on jälle teadusmaailmas ja haridusmaailmas väga suur ja oluline siis samm edasi . et põhimõtteliselt siis selle transpordi arendusettevõte läbis siis akrediteerimise Valgevene siis riiklikus teaduste akadeemias ning riiklikus teadus- ja tehnoloogiakomitees . see võimaldas siis ettevõttel saada teadusliku organisatsiooni staatuse ja siis väärib veel ära . Transpordi arendusettevõte läbis akrediteerimise esmakordselt ja sai kohe aunimetuse . Noortel ettevõtlusorganisatsioonidel pole see õnnestunud alates 2019 aasta aprillist ja saadusstaatus kehtib siis 5 aastat . tunnustus on siis vaevarikka töö , aktiivse teadustegevuse , arvestades töös seadusandlikke nüansse , tulemus , mis päädis kaitsmisprotseduuridega Teaduste Akadeemias . siin on vaid mõned siis ettevõtte teaduslikud saavutused . ettevõttes töötab 11 teaduste kandidaati , 5 töötajal on dotsendi akadeemia nimetus ja üle 10 õpetab riigiülikoolides .
siis 5 aasta jooksul on ettevõtte töötajad avaldanud üle 40 teadustöö, 100 artikli ja 5 raamatut. Samuti on 5 aasta jooksul saadud 95 tööstusomandiõiguse objektide kaitse dokumenti. Aastatel 2019 kuni 2021 registreeriti leiutistele 20 Euraasia patenti. 2020 aastal saadi nii, ja 21 aastal registreeriti riiklikult 5 teadus, uurimis, katsetus, konstruktor ja katsetustehnoloogilist tööd. Novembris 2020 akrediteeriti isiklik katsetuskeskus ja ettevõtte kaasabil toimus ka 3 rahvusvahelist teadus- ja tehnikakonverentsi, ehk siis no, kõik on väga vägevad saavutused. Nii. Siis hiljuti käis ka Filipiinide printsess meil siis Saarsia teaduskeskuses, mis oli omaette täitsa vahva sündmus, kus nad siis käisid, tutvusid siis olukorraga, vaatasid ringi ja jäid muidugi absoluutselt rahule sellega, mida nad nägid. Ehk siis ka Filipiinidel areneb kõik edasi. Ja siis antud trassil, neljandal siis trassil on siis liikuva uue rööpaluse linna reisijate veo 25 inimest mahutava U-Pod U4 arendamine, mis on ka siis selline uus mudel, mis meil tulemas on. Nii, siis Abu Dhabis toimus The Roads and Traffic Expo Middle East. 17-18. mail Abu Dhabi siis riiklikus näituse keskuses. Ja projekti stendi väisasid paljud mõjukad külalised. Nende seas siis RTA Dubai, ehk siis Dubai maanteetranspordi amet, kõrgemad ametnikud, kes on tehnoloogia eelistagi juba hästi kursis. Tuletan meelde, et siis ka projekt osaleb RTA hankel reisijate veo trasside ehitamiseks. Trosstranspordile pöörasid tähelepanu ka Saudi Araabia, Bahreini, Kuveidi ja Egiptuse transpordiministeeriumid ja organisatsioonid esindajad. Et näit. Nii. Ja vaatame edasi. Täna on meil siis uudiste päev ja Trosstranspordi Saarsia katsetuskeskust väisas ka Dr. Lawson McBugus, kes on raudteinsener ja raudteehituse õppejõud Londonist. Spetsialist tuli siis keskusesse, et isiklikult näha uuendusliku maapinna kohal asuva transpordi katsetusi. Ja raudteinsenerina teab Dr. Lawson Bugusa hästi, et tavapäraste teed ehitamine on keerulise maastikuga piirkondas kulukas ja praktiliselt võimatu. Ning transporditehnoloogia lahendab need probleemid aga hõlpsasti.
Keskuse ekskursioonil esitleti külalistele siis sertifitseeritud troopilist unikaari. See on siis neljale inimesele mõeldud kõrgendatud mugavusega transpordi mudel. Ja Unicar saab siis jäiga haakeseadise abil ühendada üheks rongiks samuti. Ühtlasi näidati ka Dr. Lawsonile merekonteinerite vedamiseks nii. Aga kohtumise üheks olulisemaks teemaks oli siis kastreltside kasutamine kõrge temperatuuriga piirkondades. Ülesande lahendamiseks arendavad ettevõtte spetsialistid siis konstruktsioone, mis tagavad teestruktuuri optimaalse tööga kuumas kliimas. Näiteks suudab troopikasse mõeldud trosstransport toimida temperatuuril üle 60 kraadi ning lisaks arvestavad insenerid võimalike kliimamuutustega tulevikus. Seda on vaja trossrelts töö tagamiseks 100 aastaks. Koosolekul arutati ka materjalide valikut, mis vähendab transpordi ja taristukompleksside maksumust, muudavad need klientidele paremini kätte saadavaks. Vot selline lugu, mis on väga, väga positiivne jällegi. Nii, aga nüüd ökomaja juurde, kui sa vaatad seda pilti, siis see on osa vapusta, et milline oas on meil siis keset kõrbe, kus igal pool mujal on liiv. Näitan siis ühte järgmist pilti ka. Siin on näha siis sisehoov. Ja teise nurgalt siis peamine sissekäik siin allpool. Nii, siis järgmisena tutvustati Bakuus trosstransporti. Käidi siis sellise rahvusvahelise näituse nagu teetaristu ja
ühiskondlik transport , mis toimus Aserbaidžaani pealinnas ja seda kajastas ka Briti väljaanne Railway Technology . Aserbaidžaanis on see peamine teetaristu alane näitus , sündmusel osalesid ettevõtted Valgevenest , Saksamaalt , Kreekast , Itaaliast , AÜE-st , Venemaalt ja Türgist . et jah , aga noh , nagu ikka meie siis tehnoloogia lõi laineid , et saadi uusi ärikontakte ja muid olulisi kontakte siis . ja mis eelkõige siis tutvustati üle kogu maailma . no näete , järgminegi slaid ütleb selgelt , et ärimehed Indiast ja Araabia Ühendemiraatidest katsetasid trosstransporti , ehk siis ärimehed üle kogu maailma käivad pidevalt koha peal , et näha ise , tutvuda olukorraga ja seada siis seada valmis siis viljakas pinnas . nii . vaatame , mis meil siin järgmisena tuleb . nii , keskkonnajuhtimise ja töökaitse standardite sertifikaat , see on ka super uudis . et Lähis-Idas siis trosstransporti arendav ettevõte sai keskkonnajuhtimise sertifikaadi , see on siis ISO sertifikaat ning töötervishoiu ja tööohutuse sertifikaadi , samuti ISO sertifikaat . ja vastavad siis dokumendid väljastas rahvusvaheline sertifitseerimisasutus TÜV SV Standardization Certifications . ehk siis põhimõtteliselt ettevõtte kahjuliku keskkonnamõju vähendamine on oluline selles , et saada ISO sertifikaati , ehk siis ettevõte peab tegema kõik , et vähendada keskkonna kahjulikku mõju . samuti ettevõtte toodete arendamine , kasutamine , utiliseerimise kontroll on põhjalik , siis rahalise ja tegevuskasu saamine läbi keskkonna ekskursiooni peamiseks sündmuseks oli sõit sertifitseeritud troopilise unikaariga . pärast seda käisid külalised juhtimisruumis , kus nägid transpordi haldamisriiste , tarkvarakomplekse ning trassidelt andmete kogumise süsteeme . veel külastasid delegaadi paviljoni , kus esitletakse transpordi ülikiiret mudelit , mis võib linnade rahvusvahelisel marsruutil kiirendada kuni 500 km/h . lisaks käidi ettevõtte peakontoris , vaadati ridalinna toimivat maketti , ja ekskursiooni lõpus siis arutasid osapooled kaubaveo trasstranspordi juurutamise võimalust Egiptusest . just see projekti tegevussuund pakkus delegaatidele erilist huvi . et iseenesest kaubaveo trasstranspordi eeliste hulgas on näiteks madalad ehitus- ja käitamiskulud , võimalus rajada trasse mis tahes maastikule , täielik automatiseeritus ja kõrge keskkonnasõbralikkus . sellised uudised siis Egiptuse poole pealt . siis järgmine vägev uudis on see , et trosstransport esitleti äri . kus siis käidi koha peal tutvustamas jällegi väga olulist inimestele üle kogu maailma meie transpordi eeliseid . nii .
vaatame siin . jah , ja viimane uudis meil täna ongi sellest , et Saarse linnaplaneerimise amet on siis huvitatud trosstranspordist ja trosstranspordi projekti esindajad siis kohtusid Saarse linnaplaneerimise vaatlusameti inseneridega . üritust toetas teadusuurimise tehnopark . praegu siis tegelevad linnaplaneerimise vaatlusameti insenerid , spetsialistid lahenduste leidmisega ühistranspordi , eriti trammi käivitamiseks Saarses . selleks on ameti plaanis teha uuringud ülikooli piirkonnas , mis asub tehnoloogiapargi läheduses . tööde käigus pöörasid siis nende ametkondade töötajad tähelepanu trosstranspordile , sest see tehnoloogia ületab paljudes aspektides olemasolevaid lahendusi . ja tasub muidugi märkida veel , et ülikooli piirkonnast võib saada tulevase ühistranspordivõrgu algus ja järgmistes etappides plaanib amet katta Moevõi ja Malehi rajoonid . üritusel osales ka Saarse tehnoloogiapargi äriarendusdirektor Montaž Ben Saud , kes kommenteeris projekti väljavaateid . oleme uhked , et seda tehnoloogiat hakatakse peagi levitama Saarses ja loodetavasti ka teistes emiraatides . nii et väga äge . vot siis nii . aga ehitustööd jätkuvad ja mis on hea uudis lõppu ning meie siis teiega juba kohtume täpselt 2 nädala pärast . kohtume juba jah , järgmine veebiar siis 26. juulil kell 7 ja siis ongi peatse kuulmiseni . ning oleme positiivsed ja aktiivsed ja loodetavasti siis juba peatselt jälle uute uudistega . järgmine kord me muidugi räägime siis rohkem tehnoloogiast endast ja uudisteid kõikide saate lugeda tegelikult ka enda isiklikest veebikabinetidest . soovitan seda teha , hoida silma peal . aga minu poolt praegu kõik , nii et peatse kuulmiseni ja järgmise kohtumiseni .